Ahupli pli, konat lo nang kangjarji, kangjar theksi, ne sengve nang donoji nangti, opli pli, opli pli. Sengve ke mandetpo monduk monsam, bangso lunjir mandetpo mekkri meklang, opli pli, opli pli, konat lo nang kangjarji, kangjar theksi, ne sengve nang donoji nangti, opli pli. Thut terika, ne se juno ong la, lun pame, kanang la. Tongdik, nai kopisi latrine arlo le lun kelun nam kong mati ko ho. Ha nang sai amo le chepatang namoi ho, anparti arve kejang lipo. Ba lai le kelun ahut si he, tha lang kapo mo an chepatang nampo, non nang kone lun charli lang ho. Oi, ko ason chepa-ong tha, mo arve the tana phike oi pulang. Amlong alang sun nari, ili dui nar lo suni, kanghon alam son suri la chethan nang ili. Amlong alang sun nari, ili dui nar lo sini, kanghon alam son suri chethan nang ili. Ko bang hejar ta latrine arlo si lun kelun lun le ko. Mai ko bo latrine arlo si isi karjume ko ho, angtong dam jayan pin ho. Nang telang mon ko latrine arlo lun kelun puke. Mai ke arlo kedo lapu. Nang ik Tongdik lun kecharli tang ho mo pen ta kepulo. Nang telang ko latrine arlo lun kelun ke. Lun kelun akam ke lo ik ho, ne hiyang tung ong nang chanoi ho. Ik Tongdik lun kelun tang telang ma ho, hiyang tung ong ke ho. Anpar kache-e bole ma. Bai ste ma ili lun kelun ahut teng, ai lo ma nang hi kejang nangpo. Ama ta melo che-et duroi. Lason ik jo, anpar chekhan lo ne ke. O ba, mo pen ke nang dugang betet po. Ili lun kecharli ke si kusi, ahi nang kejang atum ta do. Oi, an kemen thudun le lun charli non nang ke. Hai mar lo charli thai dal ke. The next day. Sengpi kili rangbong mahun do pasan chom chom, tangla pudurmi along lir seng sangle abolon. Kejui sengve karong, longver te apor lason. Kesung keboi tengneji, kangne kaningje ansi. Ranam kapi inchong bangso apirbi, puan kasor jon lir seng sang alir. Sengpi kili rangbong mahun do pasan chom chom. Ba, ne ta lapu an isi kejume ma la ho. Studio along le lun namte aru jume lang bon la ho. Malomso akanghon kali de nangphan ne, lamchak ne nangpilo de, kanghon li chekak nangne, jong hele khamkhe do tame. Malomso akanghon kali de nangphan ne. Ba, ko Tongdik lun kelun ma ho, anar ni keso ta. Tika lun kelun kecharli lok jo ne ke. Mo arnisi ke ne ta singer cheman chemene pulo tiko. Apa ta singer cheman asonte nang ke nangsi jume vek an tiko. Laso alam tiko sarmen, ne ta singer chepamanpo pulo ho. Athe non ke program tin along sita singer aphan pha lapu tiko. Lasi ne ta lun charli bomlo. Sita Karbi Anglong arlo singer tangka mana ave tiko, malomso aphan chot. Laso alam tiko, ili Karbi asinger atum ke ador ave ho. Chenam ta nang ke nalo ko. Ne lo nangdun thap tiko Tongdik. Konat lo ko. Mobile chenam nangji pu tiko, lasi nangdun thap pu. Ba, mobile la ko, ta nangdun pu ta. Sita pini aparty ke nangphan si akha lo ko de. Do pu tiko lahai ke, nangdun le nangdun ho. A few moments later. Lo kom hajan, mesen mesen mobile nang paklang thaka. Non new model mobile he. Pilo mobile nang ponji pu ma? Lapu nijir pu nang ponji tang ho jo. Pe phone lo kenangji ke dos, Vivo, Oppo, Realme, Samsung, Infinix mate iPhone ma ko kenangji ho. Lahai kali ho nang ta. Pe phone lo konti kenangji ke? Ne ke Nokia keypad aphone si ponji chine ma. Nang dokan along do bo? Avelo dos, lason mobile ke, non ke screen touch mobile sai delo. Nangli nanghok le ri dam ta long thai lo non lason mobile ke. Salam muni ta dong da. Lapu chini lor te mup penang tum de ko nang long. Kosonsi keypad aphone ke dolang ra non le. Mo ne ta pichong hai bo nang simple mobile le. Simple aphone pa en lang pulo tika, hala sana mehang ke ber aphone ke inghang tu bitile masi. Game pathu rem det pachivar dak ketilo hala sana phone ke, lasi simple pa en lang pulo. Nang simple aphone ke en nang din kali lo ko dos. Nangli mobile ponji pote Infinix aphone ponnoi. Non along ke Infinix aphone ke en atum dopik lo ho, ne dokan along ta pador ne Infinix mobile thuke. Nang ta Infinix aphone le ponnoi, mesen lo la. Non thuke ne dokan along ta Vivo, Oppo, Realme thuke nangri abang ave la, Infinix mobile do ma ko pu thuke nangri abang dopik ho. Non along thuke Infinix mobile ke pador si un-e ho. Ei kom haja, ne ke screen touch phone ke ne lo ko, ne keypad phone si ri lo. Nang dun ko, ne damlo. Oi, Tongdik, than tiko ho, dar pen he. Dam bo kom haja, nang dokan ke ave pule masi.